Motivá pa e rapòrtnan tokante kòntròl riba inskripshon na skol, parti unu, i kòntròl riba baimentu di lès, parti dos, publiká pa Kontraloria na 2016 i 2017, Kontraloria a hasi un investigashon di siguimentu. Meta di investigashon aki ta pa determiná si a solushoná e defisiensianan konstatá anteriormente. E pregunta sentral di investigashon ta, A solushoná e defisiensianan riba tereno di kòntròl di kumplimentu di lei di enseñansa obligatorio ku Kontraloria a señalá den e dos rapòrtnan publiká anteriormente? Pa por kontestá e pregunta aki, Kontraloria a kuminsá na inventarisá e defisiensianan señalá den e rapòrtnan. Ta trata aki di bintiseis defisiensia partí den e siguiente kuater kategorianan, efektividat di kuadro, efektividat di struktura i rekurso, efektividat den ehekushon di kòntròl, Efektividat di bista riba e gastunan i efektividat den responsabilisashon. Di e bintiseis defisiensianan aki, ta dos a wòrdu solushoná kompletamente, kuater parsialmente i 20 no a wòrdu solushoná ainda. Un ehèmpel di un defisiensia solushoná ta e falta di instrukshon riba prosedimentu pa e funshonarionan di enseñansa obligatorio i demas empleadonan. Un ehèmpel di un defisiensia solushoná parsialmente ta, E defisiensia di patruyanan ku ta hasi kòntròl ta konsentrá prinsipalmente den área di skol i no den bario òf otro sitio kaminda e menornan ku ta falta skol por ta. Un ehèmpel di un defisiensia no solushoná ta, Tin solamente un funshonario di enseñansa obligatorio pa traha fulltime den kòntròl di kumplimentu ku lei di enseñansa obligatorio, miéntras un otro funshonario ta hasi e trabou parsialmente. E echo ku ta dos di e bintiseis defisiensianan so a wòrdu resolvé kompletamente ta mustra ku ainda no ta kontrolando efektivamente si e menornan ku ta kai bou di lei di enseñansa obligatorio ta inskribí na skol i ta bai lès. Si bo kier sa mas di e investigashon aki, lesa e rapòrt riba www.arc.cw.